Byen kontan ki ou'n gard sa randevou avek nou lekip sports. Byenveni pou swiv. Lasosyasyon Sports lo Delo pe kontinyen demann dimoun pou aprann naze, ensi byen ki ankouraz bann zenn pou montre lentere dan sa sports ki fer lo lanmer. Sa bann lapel i vin la ki lasosyasyon canoeing in benefisye avek 10 nouvo kayak ki'n sponsor par Komite Zwe Olenpik ek Commonwealth Sesel, SOCGA, atraver Solidarite Olenpik, ensi byen ki Konsey Nasyonal pou Sports. Sete devan bann zenn atlet ki fer sport lo delo ki sa donasyon lekipman ti ganny fer, kot la Prezidan SOCGA Antonio Copal avek Sef Egzekitif Konsey Nasyonal pou Sport Jean Larry ti remet sa 10 nouvo kayak avek Chairman Lasosyasyon Canoeing Philippe Albert, ki'n remersye Komite Olenpik Nasyonal, osi byen ki NSC, Konsey Nasyonal pou Sport. Sa in vin atraver zot kontribisyon ki zot donnen, sirtou anver devlopman canoeing e devlopman bann zenn dan sa sport. E pou sa, mon a demann tou atlet pou nou tret sa bann lekipman byen. E akoz lo sa kote, kot tou kwen deryer mon tann mwan, mon kriye ek zot, se akoz NSC ti asiste nou dan lepase, donn nou 10 kano carbon fiber, aktyelman i annan 6 an, e ankor bon leta. Sa kano i en kano ki servi pou Olenpik. Bon, e poukwa non, demen, nou ava enn de bann Tony Lespoir ankor. Ok? E ankor enn fwa, mon remersi zot. E an plis ki sa, annan lespwar. Ok? Parey Tony ti annan lespwar, e lo bout fer. Ok? E poukwa non, demen nou tande annan en Best Canoeist of the Year. Petet akoz lakoup. Pou Prezidan SOCGA, in touzour ki i en plezir pou SOCGA, atraver son Komite Solidarite Olenpik, anmenn son soutyen anver bann zenn atlet, sirman bann zenn atlet ki anvi aprann plis dan nenport ki sport. Sponsorship ki Solidarite Olenpik atraver IOC i donn nou, e i fer provizyon pou nou donn lasistans bann federasyon. Krwar i toultan en plezir letan lakominote sport i vin ansanm, Komite Olenpik, NSC, federasyon, nou travay. Akoz finalman, sa ki nou fer pou byennet sa bann zenn la, zot ki pe vini demen, e mon krwar i en moman tre, tre enportan dan nou parkour. An plis, i enportan akoz nou antoure avek delo sale. So, tre byen ki ansanm nou'n kapab met lanmen ansanm, anmenn sa bann fasilite ki pou benefisye nou bann atlet. Lasosyasyon Sailing ti ganny en nouvo bato, RS Venture, ki kapab ganny servi pandan bann sesyon lantrennman. Servi li byen, get la sa enn ki laba depi 1980, e la zot in ganny zot enn brand new. So, zot kapab al lwen. Kanmenm, Nwel in pase, mon krwar la zot in ganny zot ozordi en bon zoli kado Nwel ki pou pran zot ankor 20 an, ziska ler nou ava upgrade. Alor, ankor enn fwa, Alain, ou bato. Thank you. Mon ti a kontan profit sa lokazyon pou dir bann manrmay, bann paran pou anvoy bann zanfan isi pou aprann fer lavwal. E parey mon'n dir avan, lavwal i pa zis konman en sport, me selman i annan bokou loportinite zot kapab zwenn apre ki zot in aprann fer lavwal. Sirman la bann zenn a ganny sa bon fason pou montre ki mannyer pou navig en bato, parski dan sa bato li menm, i kapab pran kat a sis dimoun. E zis apre donasyon, bann zenn eksite ti al fer en pti tes pou konn kapasite. Sa 10 kano in kout en lavaler 140 000 roupi. E osi son bann zenn ti lekipaz ti fer li al gout lanmer en kou, kot in kout en lavaler 220 000 roupi. Parski i enportan e vreman esansyel ki ou konn naze ler ou fer nenport ki sport lo lanmer. Foutbol, dan match Lig dezyenm divizyon ki'n terminen pa tro lontan pase, Mont Fleuri in bat Tigers 4 gol lo 3. Tandis ki dan match trwazyenm divizyon ki'n zwe touzour ozordi, Rovers in ranport son match 1-0 kont Bel Ombre. Aksyon foutbol pou kontinyen demen avek en match Lig premye divizyon, 5h30 Stad Linite, Red Star Defence Forces pou zwe kont Au Cap. Atletik, se bann klib parey Top Racers ek Port Glaud Shooting Star ki'n domin final Special Events ki ti fer Sanmdi. Dan sa konpetisyon, ti annan en mank partisipan dan bokou levennman, me ti annan performans remarkab sorti kot Shakira Payet ek Paolo Baudouin. Dan sa konpetisyon Special Event, ti annan bann levennman pa parey labitid. Dan lakours 60 met pour bann fiy, ti annan sis konpetiter e Shakira Payet ti fini an tet. Dezyenm ti Angela Calva e trwazyenm Alkisha Rigodon dan en lakours ki ti fini tre pre. Lo kote lakours 60 met pour bann garson, ti annan sis konpetiter e sprinter eksperyanse sorti dan klib Top Racers. Dylan Sikobo ki ti ranport devan atlet klib Port Glaud Shooting Star, Gerald Alexis, e trwazyenm ti atlet Perseverance Arrow, Rahil Marie. Mon vin konman en tes. Like, mon ti pe prepare pour mwan al sa World Indoor ki ti pou fer semenn pase. Selman since bann de coronavirus, zot in anile. As mon vini pour kit lekor anform pour open season semenn prosenn. Tournwa li menm deroule, ki mannyer ou'n vwar en pti pe konpetisyon? Tro fasil. I mank atlet. Ay, mon konnen i annan plis atlet ki kapab vin pous kanmarad la, selman zot pa vini. Selman, mank dimoun. Dan lot levennman lo track ase enteresan, menm avek pa bokou partisipan, ti 1000 met ki atlet klib Top Racers Yannick Mayan ti ranport dan 2 minit 35 segonn e ti'n bat son koleg Shakil Francourt ki ti 20 segonn an retar. Trwazyenm ti venker Eco Friendly Marathon 2020, Gino Bell, dan 2 minit 56 segonn. Wi, performans ase alaoter. Me selman mon krwar kekfwa sa de special event avan mon'n tay pli vit. Me selman performans ase ok, konman mon anvi maintain anba 2:40 pour tou mon special event, e sa i mon pli bon special event ki mon'n fer, mon satisfe. Wi, mon satisfe, mon ti pe esey fer de 2:55, me la mon ganny 2:55. Wi. Ou klib an zeneral, mannyer ou vwar zot bann performans pandan sa bann zour konpetisyon? E performans ase ok. Nou pran training serye. E pi nou reste dan group, nou train dan group, nou train serye pour ozordi. Apre, dan 150 met, Shakira Payet ti fer en dezyenm viktwar apre son viktwar pli boner dan 60 met. La, i ti fini an tet dan 20.5 segonn. I bat Angela Calva sorti dan klib Fast Track, ki son letan ti 21.1 segonn, e trwazyenm ti Blessing Cupidon sorti dan klib ASU. Si ti annan ti gin manrmay ti kapab vini koste ansanm, konmsi taye ti pou pli mye, me nou pa'n azout non lo papye. Nou seye, Fabien pa'n met zot. Ti ok selman. Dan 150 met pour bann garson, Stefano Bibi sorti Port Glaud Shooting Star ti venker dan 16.2 segonn devan Antoine Vagiolo ki ti termin dan 16.7 segonn e trwazyenm ti Wayne Ruiz. Dan lakours 600 met pour bann garson, Paolo Baudouin an zonn ti ranport dan 1 minit 47.7 segonn. I fini devan Calvin Morel sorti dan klib Perseverance Arrow ki son letan ti 2 minit 02.7 segonn e trwazyenm ti David Barreau. E Ishvin Paulin ti venker pour bann fiy dan 600 met dan 1 minit 32.2 segonn. Well, lot fwa mon rezilta ti ase ok, me selman ozordi ti pli vit. Ok. Savedir ou satisfe an zeneral avek ou letan, ou kantite letan ki ou'n fer? An zeneral, mon satisfe. Konpetisyon ozordi ase ok. Pli ok. Pi ki ozordi mon'n fer en 300 met ek en 600 met ki vreman tough. Mon 300, mon apepre 10 minit avan mon fer 600. Pa move pour ozordi mon letan. Selman se mon kapab. Ricardo Sizet ti sel partisipan dan 60 met hurdles e definitivman venker dan 8.7 segonn. Dan bann konpetisyon lo laplenn, Don Henry, atlet Top Racers, ti meyer performan dan marto avek 47 met 14 pour bat Kit Subramanian ki ti'n anvoy 13 met 11. Dan sot an longer pour bann garson, atlet Top Racers, Leandro Jean Paul ti sel partisipan pour ranport sa konpetisyon avek 3 met 97 e lo kote bann fiy, Francesca Rose ti bat Anisha Lozaik avek son performans 4 met 48 pour ranport sa enn levennman. Distans Lozaik ti 4 met 09. Ben vwala, sa ti en reportaz Stana Esparon avek Jefferson Kilendo. E en pti koreksyon lo kote foutbol lokal avan nou al lo spor enternasyonal. Demen pou napa match premye divizyon parey mon ti'n dir oparavan, match ant Red Star Defence Forces avek Okap. Anfet, sa match in anvoy pou zwe pou Sanmdi. Mersi pour swiv. Bonn kontinyasyon.